Sukumali numbatama. Italangama dawatina. Guru premaka patalena. Lamsogo Swrangchati naitongnai hasteni lukurokno chwng teisa haino hai norokni bwskango Swrangchatini koklam panda tubui phaijaokha. Norok saimano chini koklam panda bobo hai pandarok khlaijagwi tong eba bobo hai borokno chwng tubui tong. Hwnkhe tini bo o panda koklam pandao belaino nangkukmani, tamoni hwnkhe tabukni o jorao tamo toke hindi, tamo kailai panda hindi, phataro ongkhorna hwnkha hwnkhe mwkhango sajokya hwnkha hwnkhe eba mwkhango mungsaswk phulya hwnkha hwnkhe borokrok tabukni jorao mwchangya hai se wngsio. Chwng jephuru chwng nokrogo nograirok phaikha hwnkhe wak bahani logio alurok riya hwnkhe tei kothokma hai. Omo hai kheno tabukni jorao bo mwkhango makeup riya hwnkha hwnkhe eba teibo naithoknani bagwi, naithokni bisingo teibo naithoknani bagwi omo hai makeup rok phulya hwnkha hwnkhe chwng tabuk sak sakno khasa khapijakya hai wngjago tabuk o jora rogo. Hwnkhe omo haino chini tinini koklam pandao omo hai nograino tubui phaikha je tabuk hasteo belai kheno sinimung manwi tongo, twrwk twrwk chini hasteni Tiprasarokni mungno kwchwng khai tongo tabuk makeup ni bisingtwi. Hwnkhe chwng lamsokgwna chini tinini koklam pandao, Swrangchatini koklam pandao belai belai khe lamsogo bukhuk Bindiya Debbarmano. Puilano khulumkha, tei hambai ma rwo Swrangchati channel no, tei da nono bo hambai ma rwo, ano o tongthotok pandao ringmani bagwi. Sakani hwnkhe bahai tong o jora rogo sakani. Tabuk to tungphlama jora belai no tungphla, o jora rogo le nini busy rok bo tongmani? Busy rok bo tongo, iko music video rogo shoot tongo, hwnkha hwnkhe tei wedding season bo choli tongo, wngma ba amswk kwrwi phano iko kaisa kainwi manwi tongo ba, amo haino tei pora rok bo tongo, kisa busy no wngwi tongo. Hwnkhe puila to chwng kok bo salainai chini nono jokhon koklam pandao kok sanani ringwi tubukha nini jora kesepni bisingtwi phano. Hwnkhe aboni bisingo nini kami rok chini naitongnai lukurokno kisa sakhe ba belai no chanai, nini kami rok bo jaga kisa sai khwnadi. Ani kami hinkhe, ang achaimani kami hinkha hwnkhe Gondachora, ani babani kami. Haiphano chwng aro tongya, tabuk ani mani para o shift wngkha Teliamura o. Hinkhe sana thangkhe ani para kainwi no tongkha, Gondachora bo tei Teliamura bo. Address rogo hinkhe bebakno document rogo hinkhe bebakno Gondachora no kho, haiphano chwng Teliamura o tongo ta. Hwnkhe tabuk at present tamo rok khai tong, poriwi de tong naki job rok tamo hai rok tamo khai tong? Pori bo tongo, hinkhe komo samung rogo khlai tongo. Hwnkhe chwng tabuk nini je samungni phaising thanglaiya, hwnkhe o samung je makeup artist, je tabuk makeup artist ni Tripura o kwbangma no achaikha, tabuk khlai khlai laio video hindi, kailai panda hinwi chwng makeup nokni hati o thani eba market thani khe se makeup khulya khe se ongkhorlaiya tabuk joto borok no. Hwnkhe o makeup hapharo bahai khe kwrwngkha? Mane ang da. Emni khe ang agi chwraini simi no ani mane muchungmani tongmani, tamni kebono nugwi swrwngmani ya do. Thwini simi no tongma hai, agi chwrai phuru no jephuru, like ang class 1, 2 rogo porio, ani mwnai khoroknwi tongo, bwrwi masa chwla masa, hwnkhe bwrwi hinkhe ani tolani. Bini mung khe Nindiya, hinkhe bono ang age tamo khlai, chwrai phuru joborjosti romwi makeup rok khlaio. Aphuru to amswk manwi kwrwi, je tongmani ko powder rok, cream rok, amono phulwi phurcha riwi, gamsa rok kanriwi, kwina rok hinwi kablwi tono. Amtwi tei ko, amo hai kheno tori aste aste buino bo nukha, aphuru khe teisa sika, hai kheno kwrwngwi thangkha ta. Tabuk nini khuktwi saimankha je agi cherai rogo to jotono chwng niji bo chwla wngthun, bwrwi wngthun, hati rogo thana ba school rogo thana ba jekunu jaga thana hwnkha khe, powder rok no kwbang kuk kwlai agi to, hwnkhe mwkhang khaksa, kaisa jaga kwchak, kaisa jaga but rok hai wngwi tongo. Nini bo da omo hai rok wngkha, puila puila chengphuru rogo? Ang khe to, mane, ang nijeno khe khainani aswk hamjakya. Mane, nijeni borok hwnkhe ang aswk khaiya, buino se khainani interest nangjago ta, hwnkhe hai khe to khaio, phurcha rio, haiphano phataro to nongkhorya nok jora no abo to. Tabuk nwng je saka nwng nijeno khaina, tangwi nijeno khaina muchung, buino tamoni bagwi aswk nwng bwkhao muchungma tong, buino tamo sajokna muchung aswk? Abo tamo hinai ang agini simi no tangwi abo saimanya, nijeni borok ang mwchangjakya. Khaikha hwnkhe ang teibo nijeno sitrajago. Maybe ang nijeni borok khaina rwngya na aswk, hwnkhe buini mwkhang no ang thwngwi aram nangjago ta khaiwi. Hwnkha hwnkhe agi, like sikla sokdrop, talbo sikla no, haiphano sikla sokdrop, chwraini sikla sokdrop phuru, kebo relatives rok kaijak hwnkhe bai phano, pi phano, jephano kaijak hwnkhe, aphuru to aswk makeup artist rok kwrwi kho 2013, 14 rogo, hwnkhe aphuru ang no sao, "Bai, ang nini kalbur sajaknai do, kemno ta sajak rwini. Pi, ang nini kalbur sajaknai do, kemno ta sajak," haikhe mang khaite, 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 mo haikhe no iko rwngwi, rwngwi thangkha ta. Tabuk nini khuktwi saimano 2013 ni bo bisini simi emne nwng o makeup ni duniya phaimani? Pura professionally phaimani hwnkha hwnkhe, 2020 jephuru lockdown, first lockdown wngmani, aphuru se ani bisi practice wngkukha. Nogo tongwi tongwi aphuru to college rok jotono off tongmani, hwnkhe nogo practice khlaio. Haikheno rwngwi hwnkhe jephuru lockdown khulokha, Actually lockdown ni swkang drop bo ang khai tongmani. Haiphano aro aphuru khe amswk rwngya ta, kwina rokno khaio, haiphano amswk yak smooth wngya kho. Hwnkhe jephuru lockdown kwlaikha, aphuru hwnkha hwnkhe nogo tongwi nai practice khaikha. Photos rok click khaio, upload khlaio, borok bo sinika, hwnkha hwnkhe jephuru lockdown khulokha 2021 o nwngno. Hwnkhe January, February rogo aphuru belai no kalbari bangkha, hwnkhe aphuru khe belai no clients rok mankha, hwnkhe haikheno sinijagwi bo thangkha ta. Hwnkhe tabuk je nini kuri khna nwng a bisingni simi khlaikha ta makeup. Aboni bisingo omo hai rok da wngkha je makeup khlai phuru ba kailai panda rogo makeup kisa over rok khlaijagwi thangkha, waisa bwkhao omo hai rok phaikha, is, tamo tini le tamjani mono omo hai rok moment rok phaikha nini life o? Amo hai to phaiya ko, taksuk jora twi. Hwnkhe nwng puila rogo to kailai panda rogo khlaikha makeup. Hwnkhe aboni pore bahai khe Kokborok haparo bo nini mung rok chwng kwbangma no nugo je video kwtal hor khe no video super hit wngkhe no ah jaga chwng kwbangma nugo je lyrics sabo swi, rwchapnai sabo swi, a video no naithokni bising teibo mosla riwi teibo mwkhango selwi teibo naithothok khe khlai nini mung rok bo chwng nugo. Kokborok hapar belai bo bahai khe kwrwng laikha, sabo nono sotonwi Kokborok hapar twlangkha? Abo hwnkhe 2014 ya khe 15 o puila ani music video o kaisa makeup tongmani. Aphuru khe makeup artist rok, mane music video rok aswk makeup artist rok no naya kho hai ta. Hwnkhe abo ang haino ang bwrwi actually ani dol tongmani aphuru, hwnkhe Da Subrojit bo ano sao aphuru, mwnai, makeup khaiphai di o jaga o, mai mai khe hinwi. Aphuru to kuno rang rok bo maya, hwnkhe haino abo sinijakni through twi thangmani ta, hwnkhe aphuru khlaikha, amo ani first tongmani. Abo maybe tabuk YouTube o kwrwi khna hai ma tongo, kwmai thangma hai ma tongkha hwnkhe. Hwnkhe aboni pore kaisa bai Sumili bai tongmani, ang gani bumung to pogwi tongkha. Aphuru second time khlaimani, aphuru khe iko kaham kheno khlaikha, hwnkhe amoni haikhe bui chajagwi haikheno kwrwngwi thangkha ta. Hwnkhe video no karwi bo tabuk movie to kwbangma chwng Tiprasa rok sakni kolom di khiklai, jemon nwng puila o rang khoksa maya nwng swrwngmani bising tabuk sinimung manma hai. Kokborok rogo le album no karwi bo tei film rogo toke rogo le nono kebo nwng omo hai samung bai kwrwng kwrwng kha? Emne sajak khe kwbangma no ano saka khainani bagwi, haiphano ang iko ang nono samani pori bo tongmani ba aswk time rimaya, movie rogo hwnkhe music video rogo mane sapung sapung ma tongya doba, hwnwi simi shoot hwnkhe hor jora hwnkhe time rimaya wng thango. Ang bagwi ang video rok, movie o khe khaijak kaisa phano, hwnkhe kom no taksuk jora tei ani wedding rogo no bang khuta. Hwnkhe tabuk swk jora Kokborok haparo le kaibwswk rok khai khna he nwng le mane muitu tong? Kaibwswk o nini yak tong? Kaibwswk wngkha na 10 to 15. Amswk rok wngkha na. Aboni bisingo chwng tongo, baksa baksa chwng tabuk rwchapmung hapar phano phaisidi tabuk. Baksa baksa female singer bai male singer baksa rwchap lai thani gothok laiya. Phatsa khe rwchap maya wng thango, baksa ba dakti no kwnwi mili lai, dakti no gan rok bo swnamjagwi wng thango. Tei nwng bo omo hai makeup khlaima jaga o, mane kebo no kisa kele omo hai baksa baksa jolima rok phaikha. Mane bono khabri se maliya ba a borok thik se tongliya omo hai rok. Taro phaikha moment rok. Amo hai to phaikha masa ang bung naliya. A chwrai belai no mirik tongmani, hwnkhe kok khwnaya, amo hai khaidi, hwnkhe khaiya, mane actress no bo, hwnkhe mirik tongmani ang bini bung naliya. Kok kwrwi alo. Hwnkhe aphuru kisa bwkha bising bising jolikha ta, dati one day shoot tongmani abo actually, hwnkhe dati no pai nangnai bole, hwnkhe makeup dati paiya khe to ang no sajaknai, tangwi lerkha aswk hwnwi, hwnkhe ang bono sajak, "Omo hai ta khaidi, omo hai ta khaidi," hwnkhe bo khe kok khwnaya, mirigwi tongo ta, chwk chwrai khong tongma, bung naliya bini. Hwnkhe tei kaisa swngmung tongnai, chwng to agi rogo to aswk saimanya, agi chini Kokborok hapar rogo to kwbangma no video rok khlaikha, aphuru ba makeup rok bwswk jora tei khai khlaiya saimanya. Hwnkhe tabuk jora rogo makeup rok bwswk, nini uansukma tei khoroksa nwng makeup, as a makeup artist, kaisa video swnam thani ba kaisa film swnam thani ba kailai panda rogo makeup ni bwswk important tong, nwng bono hai uansuk abo? Makeup ni agi to amswk agini jora rogo to makeup rok khlai laiya. Khai phano normal just eyebrow khlaio, tai cream phulo, hwnkhe tai powder phulo, thaiching salaima hai. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe jotono swrwnglai swrwnglai bebakno se khlai laisio. Hwnkhe kwina rogo tabuk khe tamo makeup kwrwi jara kaijaknai rok hwnkhe ekdom hailang hailang khe nukjago, photo rogo bo mwchangya hai khe nukjago. Emni to ekdom naithok khaina bagwi makeup khaiya, makeup chwng tangwi khai kisa chwnana bagwi, amswkni bagwi na. Hwnkhe tei kaisa swngmung tongnai. Ang sak baithang ani experience sajimano. Cherai phuru rogo agini jora rogo chwla no bwrwi rok frock rok swnamwi eko tamo bwkhwnai rok tamo tamo rabwi khaiwi kajol rok silwi lipstick rok chwla rok no phulwi rok khlaio. Tei nwng le nini life o je makeup ni haparo phaimani yagulo nini jati gusti ba nini dolok no Chwla phano bwrwi swnamnai ba bwrwi no chwla swnam, omo hai rok khe khlai kha nwng makeup ni? Abo le khlai kha ang, agi ang bara tongmani, agano ani mwnai masa tongo, atang da, koloi da bo, hwnkhe bono koloi rok to mwnai no atang hiya, hwnkhe ang bono saka, wngko, phaidi makeup khai, aphuru actually ang kwtal kwtal swrwng tongmani hwnkhe, just ang mwkhang khaisa simi nango ta practice khaina bagwi, hwnkhe nijini uporo bwswk khainai bo, o mwkhang shape no shape, obo no obo bwswk khaina ba sele da ba, hwnkhe ang bono request khaikha, puila khe bo khaina khaijakno soya wngwi tongo. Hwnkha khe ulo khe ang bono, phaidi phai kunu wngya, ang photo rok upload khlaiya, ta lachidi hinwi hai khe bono ringwi khlaikha ta. Bwkhnai rok wig rok thepawi bo pura bwrwi swnam rwkha. Hwnkhe aphuru bo nwng jephuru bwrwi swnamkha bono chwla ni, aphuru bini mane reaction bo bo hai aphuru? Bo emni mwnwi kwrak, hwnkhe mwnwimang mwnwimang ma rok swkha bo aphuru. Hwnkhe omo hai khe nwng je tabuk chwla ni bwrwi swnam thwikha, kebo phatara khlai nini friend circle phano, do ano kisa ang bo chwla wngna muchungo ba ang bo bwrwi wngna muchungo hinwi norok kebo teisa second time omo hai khe kebo, tamo sanai request rok da khlai kha, khe khai phunuk rinai mane, as a Abo khwda khlai khamo abo to ang tak pogwi tongkha, hai phano o je puila khaimani atang no, bono teibo sa ano sabi kha si, do bai ano teisa khai rwgwi de, teisa khai rwgwi hinwi check kha, aphuru khe ani time busy wngkha ang khaimaliya ta. Hwnkhe tabuk nwng je aswk bisi romwi tabuk Kokborok ni rwchapmung rogo, video rogo, tei kailai panda rogo khlai tongo, tei nini jaiti gosti ni phatar rogo bo okhorna hwnkhe nwng khlai tongo jokhon. Hwnkhe nokni phasing tei bo bo hai rok nwng help rok man eba bwswk jora tei phan rok man, nok rok bwswk support tong? Puila, puila phuru to baba ma bwswk support khlaiya, tangwi hinkhe o lama bwswk jora tei kaham no, kaham o thangna borok bo saimanya ba, puila o khe support khaiya, rang dige bo support khaiya tei kamo bo support khaiya, hwnkha hinkhe omo hai kheno ang nijini uporo si ani manwi rok je product rok paimani nijini uporo buino hair straight rok khaio, facial rok khaio, a samung bo ang agini simi no kisa misa rwngo, hinkhe amoni bagwi a samung rok khlai no ang ani uporo rang ajiui ang product rok paikha, hinkhe aphuru khe support khaiya. Phiya tabuk borok ano aste aste saka kai tongmani nugwi tongkha ba, tabuk khe ani ma bo support khaio, ani ma to belai no support khaio, tei ani babu bo belai no support khaio. Hwnkhe tabuk nini khuktwi samakha je omo hai rang rokni problem, product rokni. Hwnkhe product rok le je Tripura rogo available da na, nwng o product je makeup ni je manwi nangmani, je mwkhang chwra rinani bagwi je naithok rinani bagwi je manwi rok, omo rok le bade manthok, Tripura rogo bade manthok na, bo jaga rok no hani? Tripura o bo manthogo baksa, baksa manthogo, baksa manthokya. Tabuk romdi, luxury brand rok, like MAC, Huda Beauty, amo rok hwnkha hwnkhe Tripura o manthokya do. Manthogo, but amo duplicate wngnani chances tongo. Amoni bagwi chwng online twi manharo ta. Amo bo only Nykaa o simi original manthogo tei Flipkart rogo tongo, hai phano abo duplicate ta, hwnkhe ang online, beshirbak offline ni thik ang online mang purchase khlai jago manwi rok. Hwnkhe je tabuk nwng nini khuktwi samakha online ni through twi original nangna nango, fake rok phano tongmano ba duplicate phano tongmano, hwnkhe o je manwi rok tabuk mwkhang kisa chwng rina thangkhe omo hai product nangnai, omo hai product nangnai, tei kaisa nangnai, omo rok le bahai khe nwng aswk swrwng mankha, kebo ni thani swrwngkha na course rok le khlaijak ba kebo idol ni, idol da tong je nwng bono nasigwi bini tabuk to social media ni jora YouTube nai phano motamuti chwng 90%, 100% swrwngnai phano motamuti observe khlai swrwng mano. Nini le bobo hai? Ang puila hwnkhe to full course khlaijakya tongmani. Hwnkhe jephuru lockdown, ang samani je lockdown practice khaikha hinwi. Hwnkhe aphuru hwnkhe Kolkata ni kaisa makeup artist tongo, Lipi Pal hinwi. Bono follow khaikha tei Shraddha Kapoor ni makeup artist Shraddha Naik da tamjani masa tongo, bono bo kaisa follow khaikha. And bo bai ang Shraddha Naik bai je Shraddha Kapoor ni makeup artist Shraddha Naik, bini bumung Shraddha no, hwnkhe bo bai ang online one day master class bo khlaikha. Tai amoni pore hwnkha hwnkhe ang kaisa 10 days ni kaisa Guwahati ni Nandita Roy hinwi bo bai online makeup class khlaikha ta, master course khlaikha ta. Aw, belai no chwng kisa samung khaina course to khlainani nango, tamo hwnkhe chwng saimanani to kwbangma no bini manwi tongo je chwng teibo saimana nango omo hai rok. Tangwi hinkhe course khaina swkang bo rwngo, amtwi ya je rwngya, hai phano course khaibaiwi je techniques rok saimanmani, abo course khaijak, khainani swkang saimanya tongmani ta. Borok yak romwi to phwrwngya, sudu borok technique rok, jemon waterproof makeup, HD makeup, amorok bo hai khe khlai technique phwrwngo ta. Hwnkha hwnkhe tabuk to summer season, winter season rogo le bobo hai rok nwng nogo rogo ma tongya rok, omo hai rok da nini ko phai, moment rok phano phai je lengwi thangkha, "Oh, tini le khailiya," rok hwnwi nwng khoroksa khoroksa swrwngno mane bini project rok yachakya omo hai rok wngkha. Wngkha, winter o hwnkhe belai no busy wngwi thango, aphuru hwnkha hwnkhe ekdom wedding season ekdom kaijak laimani mar wng thango, hwnkha hwnkhe yang yang ma khachigo ekdom Tripura ni kuna kuna jaga thangya bad kwrwi khna. Hwnkhe ang bagwi lengwi waisa wuisu music video rokni bagwi phaikha hwnkhe cancel khlaijagwi, mane ani jaga o buino phano, ani dolrokno phano, ani dolrok baksa je tongnai rokno ri rwjago, ang hai khe ta. Hwnkhe chwng to saimano jotono tabuk bwrwi rok to maximum no makeup khaio, makeup khaiya tabuk khe se kwrwi kha wngma hai. Hwnkhe baksa baksa saimanya tongo, baksa baksa comment rok khlainai tongo ba swngnai tongo, je lukurok nai tongnai norokni makeup no chajagwi ba video rokno je chini Kokborok haphangni khlai tongnai rokno. Baksa baksa omo bo swngo je o makeup artist rok bwrwino simi no naithok rinani bagwi eba chwla rinani bagwi khlaio hinwi salai tongo. Hwnkhe chwla rokno bo khlaio, bo bo hai. Mane borok clear wngna wngjago, borok omo hai rok question rok khlai tongo ta. Aboni bagwi swngmani. Chwla rokno bo khlaio, jemon tabuk kanya no khaina thangkha hwnkhe jamai no bo khai rwo. Hwnkhe extra je chwla no simi khainani bagwi hinwi le thangjakya kho, bwrwi ni logi tongkha hwnkhe chwla no bo khai rwo ta, amswkno ta. Hwnkhe eko video rogo bo amtwi no ta, bwrwi ni logi chwla no bo khai rwo. Hwnkhe je Kokborok nwng to sajini muktwi khnakha nwng, je saimano mote 10 ta hai video nwng nini makeup ni yak rikha. Hwnkhe aboni bisingo kwbangma bwrwi rokno bisi makeup khaikugo, hwnkhe bo actress bai joto slai mane nwng ekdom communication kaham, combination kaham, bono khai ang kokoi mokoi khairwi bo kunu wngjakya, bo jesa phano mane ang je khairwmani bo abono accept khlaio, omo hai bo nini actor rok, actress rok to tong? Tongo, amo wngkha Mwnai Monorama Reang. Bo bai hwnkhe ang kwbang kok khlaikha, tei chwng kwrwini relation bo kaham, ani mwnai bo, bini para bo Gondasora ba, ani para bo Gondasora, haikhe no agini simi no sini laio, hwnkhe haikhe no bono ta. Aw, nok ganani thik kaisa hima bo oroni kok ya. Hwnkhe chwng teibo swng salainai no. Tabuk to kwbangma no kwtal kwtal teibo phailwi tongo. Chwng nuk tongo tabuk twrwk twrwk les lekha baiya tabuk omo hai makeup artist khlainai rok tei. Chwng swrwngwi khlaimani da chakuk na swrwngya hano, swrwngkhe bwswk jora twi chanai ba swrwngya khe bobo hai rok wngnai na, bobo hai wansuk khoroksa nwng ta course bo khlai paikha master. Bo hai Swrwng khaino chao, tangwi hinkhe swrwngyawi khaikha hinkhe buini, puila hinkhe no makeup khaina swkang skin rokni bagwi saimano nango. Hinkhe o makeup bo kaisa education haino hinkhe nwng course khlaikha hinkhe to chao, tangwi hinkhe nwng techniques rok saimanai, buini skin rokni bagwi saimanai, tamo hai ta. Hwnkhe chwng baksa baksa omo hai kok bo jora jora chwng kaso baksa baksa makeup khlaiwi tabuk nini kutui sama je skin rok bo saimano nango. Hwnkhe baksa baksa makeup khaimani bisingtwi baksa baksa ni bahan rok kuphur tongmani khampra wngwi thango ba baksa ni change rok phano thango je skin color rok omo hai rok le wngkha. Amo hai da. Amo hai bo wngo baksa hwnkhe tamni, chini kwbangma skin type tongo. Tabuk jemon romdi oily skin o chwng dry skin ni product use khaikha hwnkhe obviously bini bothrai phainani chance tongo. Dry ni jaga o chwng oily ni product use khaikha hwnkhe bothrai rok phainani chance tongo, amo hai ta. Skin no bujiwi product bo apply khaikhe chao hai ta. Hwnkha hwnkhe tabuk nwng to, tabuk to kisa summer season ba aswk mane busy ya ba tabuk rok le bobo hai khe miss da khlai tong je nwng agi aswk busy wng tongmani tabuk rok miss rok da khlai tong a moment rok je samung bai samung bai bono kwrwng tongna muchung na bobo hai rok. Tabuk bo sana thang hwnkhe amswk free to wngya, busy no. Tang hinkhe ang nije bo makeup class khlaiwi tongo. Ani charjon student tongo tabuk, tabuk third batch choli tongo. Hinkhe college rok bo tongo, tuition rok bo khaio, hinkhe ba amo hai kheno busy wngwi tongo ta. Ang norok khna khna bini khuktwi bo puila o sak baithang swrwngkha bini ganani borok rokno chwlani bwrwi rok bo swnamwi khlaikha tei mwkhang juda juda khe khlaikha. Aboni bisingo bo lockdown jorao chwng kwbangma borokno swrwng laikha. Lockdown jora kebo nogo achukgwi tongliya, baksa baksa to kwbangmano khlaikha, samung bo khlaikha, kwtal kwtal rangni income ni lama rogo bo thalaikha baksa baksa, baksa baksa ba kaham kaham poriwi kaham bo wngkha a jorao. Hwnkhe nwng bo a jorao no lockdown ni jora kaham no semno naharwi nogo achukgwi nwng course bo khlaikha. Hwnkhe norok bo bai bo swrwngna muchung hwnkhe swrwngmano chini koklam panda je nai, lukurok je nai tongnai rok tamo khe bo tabuk makeup bo khai tongo, teisa bo phwrwngwi bo tongo. Hwnkhe tei kaisa ani jora bo kisa ba chwng paina bwkhak khlaiya na. Nwng omo hai makeup ni bisingtwi chini tabuk Tipra dopha rokno bobo hai khe nwng sinimung manna muchung eba bobo hai khe nwng nini samung bisingtwi borokno kok kwcharna muchung? Ang sana muchungo tabuk makeup onek choli tongo. Tripura o bo tei baire o bo, baire to teibo cholio, chini Tripura aswk choliya phano baire to teibo cholio. Hinkhe sikla rok chwla wngthok bwrwi wngthok, pora paijak rok haino tongnai ba pori tongnai phano, college rogo pori tongnai rok phano haino nogo tongma swlai manwi nije nijeni manwi pai phano nogo practice wngkha most important. Nogo tongwi practice khaidi, YouTube naidi, YouTube video rogo bo kwbangma tongo naimano. Hinkhe amoni pore course khaidi, course khaikhe teibo sinai. Puila hinkhe course, chwng course khaiphuru hwnkha hinkhe, master class khaiphuru hwnkha hinkhe borok chwngno yak romwi phwrwngya. Borok just chwngno technique sanai, chwng amo copy khai ma tongnai, amtwk simi se. Hinkhe nogo practice khaiwi swrwngdi, swrwngwi tabuk makeup choli tongma ba kaham lamano, hinkhe siklarokno ang kwchangno muchungo, norok je khaina muchungnairok khlaidi, tei buma buphano bo sana muchungo, omo kunu hamya lamaya, support khaidi, support khaiya ta tongdi ang simi. Aw, belai no nangkukmani chini koklam pandao chini bukhuk kok sai khwnarikha, bo hai khe puila bini makeup bai haparo kwrwngkha, aboni yagulo bo course bo khlaikha, tei bobo hai kaham kaham kok bo kwcharkha, tei bini mwnwi kothok kokrok bo bini langmao je bo makeup ni haparo phaimani yagulo bo chwngno sai khwnarikha, tei norok bo khwnakhwna. Hinkhe chwng belai belai khe teisa hambai chini Swrangchati team ni simi chini bukhukno, teibo bwskangni salo teibo nwng project manthun, kaham kaham khe teibo buino naithokri manthun, chwngsarwi manthun, belai belai kheno hambai. Hambai. Hinkhe norok hasteni lukurok nukkhwna bini khuktwi, bo bobo hai khe samung khlai tong, tei bobo hai khe bwskango samung khlaina thangwi tong. Hinkhe norok omo hai kheno chwngno bo chaywi nai tongdi, chini koklam panda chwng teisa haino hai daktino tubui phaino jotono teisa haino hai hambai. Nwng sadi chini kok, rwchapdi Kokborok, Ruanari, Manhari, Sukumali nwng tama. Italanga madavatina, puru premaka patalena.